Wɛl, ladies and gentlemen, tide wi de na di Freetown International Airport wit President Retired Brigadier Julius Maada Bio and First Lady Dr. Fatima Maada Bio as wi de ed towards di ɛn fɔ di United Nations. As dɛn de ariv naw, dɛn dɔn bɔd naw insay di plen to di United Nations. As sɔm pipul dɛn se President nɔ de go na United Nations. So naw i dɔn bɔd naw, as i de kam se tide go to di United Nations. So, Sierra Leonean, as yu kin si, President ɛn di First Lady dɔn ɔn bɔd go to di United Nations. So as pipul dɛn bin de se, President ɛn di First Lady, dɛn nɔ gɛt visa fɔ go to United Nations. So as dɛn dɔn ɔn bɔd, dɛn dis na spɛshal flayt we dɛn sɛn fɔ kam risiv di President ɛn di First Lady go to United Nations. Wɛl, fambul dɛm, as President Retired Brigadier Julius Maada Bio ɛn di First Lady kam liv, heading towards the United Nations. As sɔm Sierra Leoneans dɛn de se President nɔ gɛt visa, dɛn dɔn ban am fɔ mek i nɔ go to di UN. So naw as President Retired Brigadier Julius Maada Bio de liv naw, heading to Washington, D.C., the United Nations. out, dɛn liv, head towards Washington DC, to the United Nations. Very powerful. No dans. Man, dɛn lɛk travel, a nɔ dans.